Bonjour à tous. Aujourd'hui, ce sont les aventures de Caroline à la ferme. C'est parti! Passer une journée à la ferme, c'était le rêve de Caroline et de ses petits amis. Quelle chance! Oncle Michel et tante Adèle les ont invités. Le soleil brille. Les blés sont dorés. Sur sa moissonneuse batteuse, l'oncle fermier est en train de les couper. Nous aurons du bon pain, du si bon pain que j'ai déjà faim, dit ce gourmand de Youpi. Avant de manger, il faut travailler, plaisante tante Adèle, qui aujourd'hui doit se rendre en ville. Pendant ton absence, lance gaiement Caroline, nous nous occuperons de tout et, ce soir, à ton retour, tu mangeras une omelette dont tu me diras des nouvelles. Maintenant que tante Adèle est partie, au travail! La jeune fermière et les apprentis fermiers entrent dans la basse-cour pour la revue du jour. Le coq pousse un cocorico éclatant, la poule caquette, la pintade criaille, les oies se mettent au garde-à-vous et cacardent. On veut montrer que l'on a bon œil, voix claire, belles plumes et aussi jolis groins ou longues oreilles quand on appartient à la famille cochon ou à la famille lapin. Madame la poule, permettez que je prenne l'œuf que vous avez pondu, dit Bobby très poli. Dans son dos, Youpi pousse un cri. À cause de Boum, il est coiffé d'un chapeau blanc, jaune et dégoulinant. Caroline, elle, se fâche, car Pouf et Noiro lui apportent des œufs d'hirondelle et non de poule. A-t-on idée? Après avoir porté précautionneusement les œufs à la cuisine, on va ramasser les bottes de paille. Oh, hiss! Quelle force il faut pour les entasser sur la remorque! Et vous, les dénicheurs d'œufs d'hirondelle, au lieu de vous tourner les griffes, allez donc chasser les corbeaux du champ de petits pois, ordonne Caroline. Les deux chatons s'éloignent en faisant la grimace. Et au lieu de chasser les corbeaux, ils se cachent. Je n'aime pas les petits pois, marmonne Pouf en tremblant. Je déteste les épouvantails, ajoute Noiro en roulant des yeux effrayés. N'aurait-il pas plutôt peur de ces oiseaux noirs, des effrontés qui se régalent sans se gêner? Bien sûr que si, la preuve la voici. Un corbeau approche et... Au secours! Hurle Pouf et Noiro en chœur. Ils prennent aussitôt leurs pattes à leur cou et filent plus vite que le vent loin du champ. Oh oh! Les corbeaux les prennent en chasse. Les croissements moqueurs répondent aux cris d'horreur des dominés.
soudain, dans un bel ensemble, Pouf et Noiro tombent dans la mare qu'ils ont vue trop tard. Les corbeaux passent leur chemin. Mais arrivent 7 joyeux amis dans un tracteur et sur sa remorque. Et ce sont des éclats de rire à n'en plus finir, à la vue des 2 chatons qui, après avoir eu peur d'une bande de corbeaux, sont maintenant terrorisés par d'innocentes grenouilles fort bruyantes. Pour se remettre de ses émotions, rien de mieux qu'un peu d'équitation sur les poneys qu'oncle Michel a en pension. Mais n'est pas cavalier qui veut. La monture de Boum s'enfuit sur sa selle. Celle de Kid rit de toutes ses dents. Pouf monte sur son poney, sens devant-derrière. Quant à Pipo, catastrophe! Il plonge tête la première dans l'abreuvoir. Seuls Caroline et Youpi sont de bons cavaliers. Ils galopent joyeusement à travers prés. La traite des vaches posera-t-elle moins de problèmes aux apprentis fermiers? Tous l'espèrent, mais Capucine refuse de se lever, grogne Noiro. Le petit veau prend tout le lait, crie Youpi. C'est normal, il n'est que pour lui, explique Caroline. Va vite traire une autre vache. Paquerette n'arrête pas de donner des coups de queue. Heureusement, Boum trouve une bonne façon de la faire arrêter. Fleurette, elle, meugle parce que Kid tire trop fort sur ses pies. Cependant, peu à peu, les seaux se remplissent de bon lait crémeux. Les petits amis ont bien travaillé. Ils ont mérité un grand bol de lait. Tandis qu'ils se régalent, Pouf demande « Qu'est-ce que c'est cet outil accroché au mur ?»« C'est un fléau !» révèle Boum très savant. Autrefois, on l'utilisait pour battre les épis de blé afin d'en extraire les grains. Je vais vous montrer comment on faisait. Boum décroche le fléau et commence à le faire tourner comme un lasso. « Arrête !» hurle Caroline. Trop tard. Et bonjour les dégâts. L'outil cogne la tête de Kid, heurte la lampe qui vole en éclats, s'abat sur la patte de Youpi, frappe le nez de Boum, puis fauche le panier d'œufs. Adieu la bonne omelette prévue pour le dîner. Dès que les petits blessés sont soignés, Caroline, Pouf et Bobby réparent les dégâts. Mais la porte s'ouvre. Que dire? La vérité, pardi. Une vérité qui ne fâche pas tant Adèle. Au contraire, elle rit. La prochaine fois, Boum, pour battre l'omelette, prends plutôt un batteur électrique, ce sera moins risqué. Il ne reste plus qu'à achever le ménage et à courir chercher d'autres œufs au poulailler. Qui ira?
le moins maladroit des petits apprentis fermiers. Pensez à vous abonner à la chaîne, ça m'encourage à vous préparer de belles histoires. À la semaine prochaine!